Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangkokhia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa, pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibelpawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeileette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai thukinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumei lette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, dam maw Zomi? Ci, a masa in ah, dam maw Zomi, tuipi ngal khat lama om a kuakua ahi zongin ah, dam maw ci-in ah, thu masa, kipaih masa hi ni in ah, i kimuh loh zawh zong sawt mahmah ta maw. Sawt mahmah in ah, a masa in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko hang in ah, tuni tan ciang dong ZPCC fundraising te laikhakna ah mi hanciamna hang zong hi het lo, Pasian ompihna le Pasian tonpihna tawh tuni tan ciang dong a kikalsuan zo le mipite ong en a kuamah peuh, no vang tawh maw, tuni tan ciang dong a kikalsuan zo hi cih a thakin a kiphawksak masa hi ni in ah, tu in ah, tuni in ah, hih lai munah ong kihel a kuamah kimkhat ciat Topa in a masa in ah lungsim damna, kha damna, pumpi taksa damna ong pia masa hen cih, ong pia kim ciat ta hen cih thupha zong kipaih nuam sawnsawn hang. Tuni in ah kei kong, tuni a host ken kong sem pak ding a, a lemna tantan ciang in tuni in ah, i fund zon ngeina sa zel ahi maw. Aw, bang a Lucky Star One cihte khawng ah, ahi zong GoFundMe cih dante ah i neihsate, kuakua in ah nong na etsak zel un cih zong hih lai pan kizawm phapha hang in ah, tuni pen hun pen bel, a lem bangbang a ken kong na to ding a, a kisam bangbang, Zogam fund lam khawng ahi zong, i fund zonnate ahi zongin ah maw, a kisam bangbang pen, Pu Thawng Zam in i aman hun hong na to ding in ah, kei pen tua ciangah ken kong let theih hi vak in ah, tun, Pu Thawng Zam amah, hun a kisam bangbang le, a kisam bangbang a hong ziak to ding a maw. Thungenna ahi zongin ah, question answer ahi zongin ah, discussion ahi zongin ah, amah i lemdan bangbang a aman hong tonpih to suak ding cih amah, Pu Thawng Zam khut sungah, screen te ap hi pah ni le, lungdam ei le. Hello, hello, manlang ei, Esther, lungdam ei. Gin nei nai het kang in ah, ahi zongin ah, ei hun hong tung ta hi mawk ahih ciangin ah, nakpi takin ah lungdam hang ei, cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Hello, khai le, Zomite, hi dam tek hiam uh? Tuni takin ah khatvei live panin ah kimu kik thei ni in ah, address approve lai dal na nei a. Hun pha hong pia ahih manin ah, nakpi takin ah Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Hin tua khit ciangin ah ZPCC fundraising page panin ah tha hong pia den mipi Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang cih a masa in ah pulak nuam hang in, tuni takin ah nitak 200 val, nitak 220 kim bang, Zogam le Zomi a dingin ah i fund zonna le online cialpi ahi zongin ah, Zomite kipumkhat nadi, ki-it nadi tawh, thulu tawh, i nasepnate tuni takin ah nitak 200 val bang, hong tonpih i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam bek tham loin ah, mipite thapiakna le mipite i panpihna tawh tuni ciang dong ma kikalsuan zo suak ahih manin ah a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam cih a nihna ah pulak nuam hang in, zingpha ci dih ni, Asia lam a dingin ah sunpha ahi zongin ah, nitak pha ahi zongin ah, a masa in ah kihopih nuam hang ei guai. Tuni tak i thugen dih tuamtuam Zogam vai ahi zongin ah, tu laitak i Zogam dinmun le, Chin Pyine sung Zogam sungah gal le sa vai ahi zongin ah, genna nei nuam hang in. Tua bek tham loin ah Zomite sungah kipumkhat theih nadi, ki-it nadi ahi zongin ah thulu vawh in ah thugenna tawmkhat nei nuam i hih manin ah, tu laitak a hong lut mimal 100 kimte in ah hehpihna tawh na na share sak nadi un ah a masa in ah hong thum phapha ung ei. Zomite sungah Pasian in ah, gam le minam a dingin ah sathau hong nilhsak, a diakin ah India Zomite sungah a diakin ah Pu Thang Lian Pau in ah tu nungin ah, nasia takin ah hun saupi tak Zomite dinmun ahi zongin ah, ZPCC dinmun ahi zongin, Eastern Command te vai dinmun ahi zongin bek tham loin ah, ZRA dinmun ahi zongin ah kicing takin ah hun saupi tak thu genna hong nei khin. Tua mah bangin ah a diakin ah Kawlgam lam Zomite adingin ah minam party Zomi Movement sungah kum 30 val bang na na sem khin ahi ZCD party ukatha, ahih kei leh ZCD party upapi ahi, makaipi ahi Pu Gin Kam Lian in zong nitak thum sung bang, nitak li sung bang mah nitak in ah, limtak in ah Zomite sungah kipumkhatna ding ahi zongin ah, Zomite i movement kalsuanna ziate le a beisa ah Hluttaw sungah nasepna tuamtuamte Zomi min tawh Kawlgam aiawh in ah i dinnate a kipan in ah theihhuai thu tampi tak, diakdiak in ah Eastern Command ahih kei leh Zogam Zomite ading in ah i muan mahmah Pu Gin Kam Lian in ah thugenna nasia takin a hong nei. Tua mah bangin ah kitangsam zui in ah ZPCC sungah zong i makai mah ahi Pu Go Sawm Khup in zong a beisa in ah kitangsam bangmah in ah, Zomite masuan dei zongin ah, Zomite vai ahi zongin ah genna hilhcianna tamveipi tak kong nei khin. In tuni in ah i gen nop thu in ah bang hiam cih leh policy le policy tak tawh a kikalsuan i Zomi movement pen, Pasian hehpihna tawh Zomi sungah experience tampi tak a neisa i makaite pen muanhuai le lungduai le picing mahmah in ah mipite lunggulhna le mipite i ngetna mah tawh kizui in ah amaute thugen ding in ah, i cialna tungtawn mah in ah i makaipite in zong thugenna tamveipi tak hong nei khin ta uh ahih manin ah i theih nop, i tel nop thu tampi tak zong mipite in ah a tel khin ding le a theih khin ding in ah lametna lianpi nei hi hang. Tua mah bangin ah hih ZPCC Zogam Charter siksanna kalsuanna sungah pawlkhat i hong gensiatna le ahih kei leh pawlkhat i a mi mahmah etkhelhna hangin ah, pawlkhat i hong gensiatna bang dan hi lo in ah, policy tawh a kikalsuan ahih manin ah tuni in ah hih i nasepnate pen a kuamah peuh in ah muanhuai bek tham lo in ah a picing pen le a phungcing pen bek tham lo in ah department zong a kimtak mah in ah a kinei dimdiam ahih manin ah tu laitakin ah department khempeuh zong limci tak mah in ah a function ziahziah ahih manin ah tua zong mipite in ah i theih ding in ah kilawm thu bek tham lo in ah tua department tuamtuam sungah naseppih ding ahi zongin ah pilna siamna neite ahi zongin, kivakna tuamtuam a neite zong hong kawn tek in ah, nang i veina le nang i siamna department ah suakta takin ah hong lut thei ziahziah hi uh teh cih tua khat a masa in ah mipite tungah huhna kingen nuam hang. In tua mah in ah, thu dangdang i pai ma in ah a diakin ah tu laitak Zogam sungah thupiang ahih kei leh Zogam galkapte dinmun tawmkhat zong hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung in. A diakin ah i theihsa mah bangin ah online i neih tak ciangin ah, Zoom i neih tak ciangin ah fund zonna mah hong hi den pian Zomite sungah. A hangin ah online ah fund i zonzon lo in ah Zomite sungah kipawlna la tam in ah fund zonna tawh zong tam ahih manin ah i thahat zo lo, i ngaihsut zah le i lunggulh zah in ah, i deih zah in ah thahat zaw sang mel om lo in tua teng tawh online ah fund kizong den pian. Hi in ah tua tungtawn mah in ah Zogam thupiang tuamtuamte zong genkhiatna le tangkokhiatna hong kinei kawm to ahih manin ah a kuamah peuh in ah kitelsiam ni, kitheihsiam ni cih zong masa in ah kithum nuam hang in. Tu laitakin ah Zogam galkap sungah bang thu thak om hiam cih tak ciangin ah, Zogam galkap sungah a diakdiakin ah a mi a sa zong i kisapna zui le i thahat lohna tawh kizui in ah makai lamte le cabinet te ahi zongin ZPCC makaite ahi zongin ah ngaihsutna le vaihawmna le geelna dungzui in ah bang bai zongin ah Zogam galkap zong en a, ahih kei leh tha le ngal mahmah zong behlap zo leng hoih ding hi cih ngaihsutna le geelna hong neihna tungtawn un ah tu in ah Zogam galkap ding in ah batch 39na tu in ah zanni in ah ei US a diakin ah gam thumnate ding in ah zanni in ah amau training honpawi, ci ni ei, honpawi limtakin ah na na bawl thei uh hi cih tuni in ah Zogam galkapte lam panin ah thuthak tua khat om hi. In i theihsa mah bangin ah Zogam sungah a sum a pai i kisam mah bangin ah a mimal thagui thatang zong kisam ahih manin ah Zogam galkap i gam i lei a kembit ding, a hu a cing ding, a mi a sa mahmah zong kibehlap nuam den ahih manin ah tu in ah batch 39na training kipan ta a, tua sungah i lunggulhna zah le i deih zah pen mi kicing zo nai lo hi. In tua ahih manin ah Zogam galkap di ahi zongin ah, gam le lei a dingin ah a kipiakhia nuam khangno khangthak i om a leh, hih lai-ah ZPCC makaite ahi zongin, Eastern Command lama makaite, panmun neite ahi zongin ah hopih in ah kilut thei lai hi cih zong tuni in ah mi kisam lai hi cih tua khat zong kitheisak ni. Tua bek tham lo in ah tua sungah a beisa in ah numei zong kila zel in ah, ahi zongin ah tutung pen numei lam lak beh dingin ah kingaihsun lo phot hi. A hang pen numei i cih pen zong pasal tawh kibat lohna tampi tak om bek tham lo in ah, kisapna zong tampi tak mah om ahih manin ah, numei pen tutung kila lo dih suak in ah, pasal vive kum cingsa panin ah kum 45 a phasa, kum 45 nuaisiah, kum cingsa le kum 45 kikal sung pasal hi hi nak leh kiletkhan kisang maw. Hi in tua khat zong inn lamah a diakin ah khangthak Zomite in ah i lunglut a leh tua danin ah mi thak a kisan laitak hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah tangko masa nuam hang ei. Hi in tua sungah a diakin ah hih bang danin ah mi thak i kaihkhopna pen a hangin ah i gam sungah gal le sa tampi tak om bek tham lo in ah i gam i lei mi tampi tak le thautawi group tuamtuam tampi tak in ah i mun i gam hong luah in ah i mun i gam kikem cing zo nai lo ahih manin ah galvai savai ahi ta zongin ah a mi mahmah zong kibehlap bek tham lo in ah a vui a tang mahmah zong i behlap loh phamawh ahih manin ah tua dingin ah fanzonna zong a kinei den ahih manin ah tua pen a kuamah tekin ah i theih dih le i panpih dih mipi lam panin ah ei vaipuak ei tavuan hi cih kigen nuam hang in. A diakin ah gam thumna, gam nihna tungsate dingin ah i kitangsap mahmah le i pankhopna a kilunggulh mahmah bek tham lo in tu laitakin ah Zogam i leitang i Zomi i kipumkhat theih nading le i thahat theih nadingin ah ZPCC Fundraising Committee te i gelna le vaihawmna tawh ZNV Corp ci-in ah tua pen leitung bup Zomite gam le minam a dingin ah pankhop nading cih lunggulhna tawh a kidingkhia hi in ah 2021 a kipan Kawlgam sung, Zogam sungah zong tua bangmah in ah ZNV training honpi khat kipia in ah pawlkhat pen a hun lai in ah van le nate kicin loh manin ah gamdang kipaimang ahi zongin pawlkhat pen Zogam sung mah om lai in ah ahi zongin ah tuate pen kicing zo taktak lo ahih manin ah tu-in zong training thak a kipiak beh suak in tua sungah Kawlgam, Vaigam, leitung kiu li a om Zomi khempeuh i pankhop theih nading i lunggulh penpen ahih manin tua zong a kuamah tekin ah i mangngilh lo ding nakpi takin ah kihanthawn pha hang. Tua mah bangin ah tu laitak zong emergency fund ahi zongin ah Lucky Star number 1 ci-in ah fund zon nadingin ah i bawl ahi mipi lam panin ah lametna le hamphatna om theih nading cih kansan me i zuak laitak ahih manin tua zong i khot peuhpeuh a bei peuhpeuh ciangin ah kansan me a kihong ding hi a, tua sungah ei i gam ciatciat panin ah a ngahte in ah dollar 100 ci bang, ringgit 100 ahi zongin ah rupees, ringgit 1000, dollar 1000, rupees 1000, Singapore dollar 1000 cih danin ah ei gamgam panin ah price a kikoih ahih manin ah tua zong a lei nai lo peuhmah te na hehpihna tawh na leisak ziahziah nading un ah zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang. In tua hi in ah bangbang ahi zongin ah mi tampi takin ah tu laitakin ah i lunggulhna le kipumkhat ding kigengen napi in ah a taktakin ah kipumkhat nading taktak pen, kipumkhat taktakna pen om zo nai lo Zomi sungah. A hangin ah kipawlna zong tam i hih manin ah tua kipawlna hong tam tak ciangin ah kipawlna kithahat zo lo hi in. Bang bai zongin ah policy nei taka kalsuanna sungah mimal khat i nasepna dan khat a na khat i tuat tak ciangin ah Zomite sungah tua in ah kipawlkhopna pen hong thanemsak mahmah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih kipawlna sungah hong lut nai lo ahi zongin, ZNV member hong lut nai lote ahi zongin ah, i nasepna i kansan me hong leisak nai lote ahi zongin ah tuni in ah ngaihsun in ah khatvei nong leisak nading uh le member nong lut nading uh hong kicial phapha hi. A diakin ah ko fundraising te nasep theihna pen hih ciang bek hi a, mipite lunggulhna mah bangin ah i makaipite in zong thu sau veipi tak tam veipi tak hong gen khin uh. Ahih manin ah hih kipawlna i Zogam lamna ding le Zogam phuhna dingin ah ZPCC 2019 Kel Conference khit cianga hong kipankhia kipawlna pi ahih manin ah hih kan zong a dang kipawlna policy nei taka kalsuan zong kiom tuan lo ahih manin ah a kuamah peuh in ah hih policy mah, hih Zomi movement mah, hih ZPCC nasepna mah i phungvuh dih le i panpih dih pen mipi lam panin ah huhna kingen phapha hang. Tua pen a kuamah peuh in ah i tel gige dih nakpi takin ah thupi dih hi cih tua khat gen nuam hangin. Tua khit ciangin ah hih ZPCC kilamzia ahi zongin ah, fundraising kilamzia ahi zongin, a beisa thu tampi tak om in, tua zong mi tampi takin ah kitel khol lo le kithei khin khol lo ahih manin ah, den ciangin ah thu le la dot nop ahi zongin ah, tel nop ahi zongin ah, a om a le mipi lam panin zong comment hong at un la, tua sungah ko zong comment sim kawmin ah hong dawng thei dih hi ung, ko i theihna ciangciang cih zong mipi lam panin ah huhna hong ngen nuam ung ei guai. Comment pia dih le tel lohte dot theihna dingin ah suak taktakin ah comment ah hong at thei hi uh teh cih gen nuam ing in, tua bek tham loin ah comment ah zong a kilawm lo laimalte, kampau mukpaute a kipanin a kidawm kawm takin ah mata, mailam ah Zomite i khantohna dih ahih nak leh comment i tel loh takpi, i theih nop takpi thute pen hih comment bek hi loin ah, hih lai-ah ZPCC fundraising member te hi ta leh, ZPCC sung makaite hi ta leh, suak taktakin ah kidong thei hi. Tua bek tham loin ah hih ZPCC nasepna ahi zongin ah tel nop theih nop amah le suak taktakin ah cabinet na leng zong tu laitaka headquarter sunga om boss pa ahi zongin ah, president pu ahi zongin ah suak taktakin ah kidong thei hi. Ci pen tuni-in ah open mahmah hi hang maw. In tua khat zong a telsiam dingin ah Topa in ah Zomite thupha hong pia hen la, kipumkhatna, kigawmtuahna Topa in hong suaksak ngiat ta hen uh. Tua hi in tuni-in ah hih lai-ah Pu Hau Mung zong om in ah, aman zong gen nop a nei a leh amah zong kiging hen la. In thu masa in ah tu laitak i dinmun le i kivaipuak zia ahi zongin ah, tu laitak Zogam sungah thupiang tuamtuamte hangin ah, den a i gen mah bangin ah kipawlna khawng i tam luat tak ciangin ah, i support kibang veve, i panpih kibang veve napi in, lawng khatah ahih kei leh nak khatah a luan loh ciangin ah, nak tuamtuam panin ah a luan loh ciangin ah buaina piang hi cih pen i theih dih nakpi takin ah thupi hi. In a beisa 2021 a thupiangte en to le hangin ah gen dih tampi tak om in ah, tua sung panin ah Zeta Lovai ahi zongin, ZPCC Fundraising Committee hong kipatkhiatna cihte a kipanin ahi zongin ah, thu le la tampi tak om ahih manin ah, online social media sungah thu a ging khempeuh ahi zongin ah, kuaman um lo zaw in ah, thuman thutak le thu omzia, thu kalsuanzia, thu paizia a thei nuam taktakte in ah, hih lai-ah committee member te tungah suak taktakin hong dong thei uh teh, comment ah zong hong at thei uh teh cih a kigen phapha hi hang ei guai. Bang pai zongin ah tu laitakin ah Zogam sung zong a diakdiakin ah i thahat loh kawmkal ah buaina tampi tak om ahih manin ah, Zogam galkapte hi ta leh, Zomite sungah hi ta leh, kipumkhatna mahmah ken nakpi takin ah kisam hang maw. In min le za, vang le za deih manin ah policy nei lopi in ah, nasepna ahih kei leh vaihawmna tuamtuam ang tam luat ciangin ah buaina lianpi tampi tak hong piang ahih manin ah, mipi lam panin ah hihte pawl ah zong pilvang takin ah, thu i khinkhai theih dih pen nakpi takin ah lunggulh hi hang cih tua khat pulak nuam hangin, a diakdiakin ah Pu Hau Mung na lem nai hiam uh? Pu Hau Mung sam dih ni ei guai. Hih tawh kisai in ah, gen nop tuamtuam amah le zong comment panin ah mipi lamte in ah hong dong thei hi uh ci. Cih gen nuam hang ei maw. Pu Hau Mung hun la to le. Na muak ziazia dih vo, mipi lam panin ah. Hello, hello. Dam kim tek hia? Nuam ai, kimuh loh sawt kik zezen ei. Gen di bang cina le, Pa Zang. Gen nop bangbang hi, tu laitak. Dena Pa Zam i a gen tawm, a genna sung panin ah ka phawk pak. Kipawlna i tam tak ciang a cihna tawh kizui in ah, kipawlna i tam tak ciangin ah i thahat zah ding kihat het lo ahihna pen Zomite in i tel mahmah ding thupi sa ing. I pawi lamte amau i thukhat mahmah ka gen zel mah bangin ah makaite, a makaite uh muanbawl in makaite cih bangbangin ah zui photphot in ah a kipumkhatna uh pen en kiban het lo hi. Tua mana tun hih US gam bangah sushi manager ding pen amau sung a khangno teng sushi manager semsak in ah, tun sushi sai ahi zongin singah sai khempeuh US gam a teng a control uh ahi ve. Control in ah sushi sai nei khat kum khat a 5000 la a, a CNF huh nading. Singah sai nei khat 5000. Tua khit tak ciangin a sawma khat uh a million, a million a, pawlpi khat in a million na dongah a pia uh hi ek in ah, tua mana amau thahat mahmah. A sawma khat pan a piakte uh bel eng het khang in ah, tua business neite tung panin ah 5000 ta a lak uh pen bang etteh huai mahmah. Zomite sungah tuni ciang fund i zonna ah sai neite 5000 ngen loh, sai neite tungah sum i nget zong a ngahak mahmah in i kikhaih dan. Tua mana a masa photphot in ah i kipumkhat ding, lawng khat ah i ngin ding thupi mahmah. A tuamtuam a fund zong i cih limlim tak ciangin ah kipumkhat lo ahih manin, i kipumkhat loh manin ah, i kipumkhat loh manin ah thahat zah ding a kihat lo. Tun tu laitakin ah ZPCC Fundraising Committee i sum ngah khempeuh, sum kikhakte pen Eastern Command bek a lut. A dangte cianga direct a lut lo ahih manin ah, a dangte in ah Commander in Chief tungah sum khak lo ahih manin ah, sum khak mah ahi zongin tawmno bek tung, a tung lo hi zaw lai. In a nuai a makai neu nonote tung khawng a kikhak, tua bang kikhak tak cianga lah sazian om lo. Cih bangteng, tua bangteng tawh i thahat zah ding kihat lo. Tua mana lawng khat ah i ngin ding pen a thupit zia. Ka gen zel mah bangin ah makai i ut leh i mai-a makaite ngak photphot lehang, dam takin ah, ei ci taktakin ah i sepsepna munah ci taktakin sem peuh lehang, tuni-a i deihna mun, makai panmun i deihna mun pen damdam in ah a kingah to ding hi lel. Ei pen lawlaw mahmah in ah i mai-ate, i mai-a semsate hawmthawh gawp, a tua mun khawng deih gawpgawp in, a tua mun khawng tut gawp nuam ahih mana, tua mana a kipawlna tuamtuam phuan in ah, tua tungtawna i kipawlna phuanna panin ah, a tua phuan hi leh zong tua tungtawnin policy khat tawh kalsuan pah leng hi ding. A tua ZPCC teng mah gensia, gensiat pia nei ZPCC pana thugente, a nung pana tuni a thugente zing ciang a deihta genpih pah. Man lo hi, hoih lo hi cih. Tua bang kipawlna peuhmah, tua banga kipawlna i makaihnate pen a GC di peuhmah lo. Tawlkhat sung pen mi khem zo mah ni. Ahi zongin ah GC et lo di ahih manin ah, bang le bang le i kipawlnate kipumkhat in thautawi teng zong kigawm ding. I kigawm kei peuhmah le thahat ngei lo ding. Mite khutnuai kiom den ding. Tua mah bangin ah hih ZPCC ah hong kigawm un. Lawng khat in i gin kei peuhmah le thahat het lo ding i hih manin ah, Zomite a beisa hun a i kalsuanna sate nusia in ah, tu in ah lawng khat a gin, i gin ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a kuamah peuh ngaihsun ding hi hang. i thahat theih nadingin ah lawng khatin gingin i thanemnate tha kipia in ah i thanemnate ki-advice in tua tungtawnin ah i sepkhop liailiai kei peuhmah leh gualzo ngei lo ding ahih manin ah tu laitakin i minam galkap ahi ZRA te i panpih nading a thu a la lawng khatin ah gingin ah i panmun ciat citaktakin ah na semto ding hi hang cih ken tua teng a tomno gen ning ei le, Pu Thawng Zam. Ai ve, lungdam ei. Comment en kawm hangin ah hih lai-ah ngaihno hat zaw in ah fan zong bek hi lel lo maw ci in ah. In hihte pawl bel online ah hong dawng dah nuam dawng kidawng dah ni in ah, a detail takin ah mata na theih nop vua leh kei tung ahi zongin ah hih lai-ah committee member tung ahi zongin ah hong dong un cih maw. Tua khat respond hong pia thei ngei. Tua khit ciangin ah Khualpu Zomi in ah Commander in Chief kuaman muang zo lo cih hi lel hi. Makaite gina lo a, kipuah phat nop kei leh makai kikhek thei lua hi. Makai kikhek thei lo kipawlna thautawi ahi zong bangmah om lo hi. Ci ve e, Pu Hau Mung hih na dawng nuam hiam uh? In ken zong bel dawng thei sam ing in ah na dawn nupa leh hong dawnsak pah to le maw? He, tua muang lo i cih tawh kisai in ah galkap vai pen ei a sem lote in ah tua ci tua ci ci i hawmthawh kei pen tua i ve i makaih ngei lohna. Tua mana thanemna om mah lo dia makai i cih mihing pen a kicing khin om lo. Tua mana tua makaipipa hawmthawh laih nuam cih limlim pen a gal pana control nuam in ah a tuapa control zo lo ahih man hi lel a tomtakin gen le. Tua i tak ciangin tua man mah zong i thahat zah dia kihat lo. Tu laitak makai a semnu a sempa pen Pasian i a koih ahih manin ah i muan theih ding, tha i piak theih ding thupi hi. I muan zawk khat i koih phial zongin ah kicing khin het lo ding ahih manin ah Pasian i a koih laitak a makaite pen pahtawi siam a thapiak siam ding thupi sa ing. Tua a gen siasiate pen mingin a suak ngei lo, makai hoih zong suak ngei lo limlim na en ngei ngei vo. Lungdam ei leh. Hih tawh Commander in Chief tawh kisai in ah ken zong hong dawngsak ning in ah Khualpu Zomi in ah i theih ding ah khatna ah tawlanzi, nainganzi ahi zongin ah mualtungmi thautawi tapong limlim sungah i et takteh khatna ah AA te thumenai te khawng kilaih lo. I tel dih. Tak ciangin ah Kachin te, Bumu tuamtuamte pen kilaih cih bang om khol lo maw, a tamzaw. Kayen te zong tua bangmah. In Huahte zong tua bangmah hi in ah. Hih tawlanzi hun ahih kei leh tapong hun ah i theih mahmah ding in ah tua bang dan in ah Commander in Chief pen kilaih ziauziau lo cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah tu laitak a Commander in Chief i experience kum 20 val, kum 30 phial pen amah experience a nei. Tua bek tawh zong ki-en lo in ah hih tawlanzi takteh a diakin ah Eastern Command ah bang bai zongin ah Eastern Command i din loh phamawh hi, Kawlgam sungah zong na i sep loh phamawh hi, Zomi Movement ah i din loh phamawh hi cih ngaihsutna le khentatna om tak ciangin ah Kawlgam sunga om Zogam galkapte sung panin ah Commander in Chief a sem thei ding a qualify a kizon takteh tu laitaka Commander in Chief bek kimu. Tua pen amah le amah thu a a ding tawm zong hi peuhmah lo in ah Cabinet i meeting songphiat ciat tawh muang pen a, a experience a hihna a ki-et takteh amah i pingya a yi chin a kipanin ah a ki-et tak ciangin ah amah pen qualify kipia in ah amah a kisemsak. Hi in tua ahih manin ah tu laitaka Zomi sungah i buaina gen zom vet leng in ah galkap cih thadah khau khat vei zong a lawn ngei lo khat khawng pen Commander in Chief mun i piak nop mana. Hih zah cianga Zomi sungah, galkap sungah buaina a om hi cih tua zong i tel mahmah dih, nakpi takin a thupi maw. Hih inah ei a diakin a gamdang panin a supporter te hangin zong buaina lianpi piang maw. En sum le pai tawh i huh dih hi inah, i panpih dih hi inah, a thu a la ah nainganzi dongah i deihsak khat, a mimal a i pahtak khat, va guang nuam, va koih nuam, ama i position dih va pia nuam, ei decision maker suak mikmek. Tua hangin ah Zomite sungah, kipawlna sungah, galkap sungah, tua in ah piahtana ahih kei leh buaina tampi tak hong tun hi cih i theih dih pen nakpi takin a thupi sa ing. In tua ahih manin ah Commander in Chief cih khawng zong amah le amah kipia tawm, ahih kei leh amah le amah i sem tawm, sep tawm cih bang, kei ut ing, kei hong guang un cih mai tawh galkap bu ahih kei leh Commander in Chief khawng pen tua bang dandan a kikalsuan hi sam lo ahih manin ah tua khualpu Zomi hong dotna le a genna tawh kisai in ah tua pen hong dawng le hong dawnsak hi ning in ah, na lungsim uh tawh zong kituak khol kei kha inteh. Ahi zongin ah tu laitak Zomite sungah, Zogam galkapte sung mahmah ah Kawlgam nainganzi sem dih le Kawlgam sungah bu a sem dih in ah a qualify dang zong om lo ci leng zong a kikhial dih hi kei. In den a i cih dan mah in ah thautawi nam ahih manin ah thautawina sungah sauveipi experience a neite man a sep kul maw. In tua khit ciangin ah sipuazi tamate in ah sipuazi mun ah a sep dih tua hi. In ei mun lopi i ut gawp tak ciangin ah zong tua pen buaina lianpi hong piang hi in ah. Hih tu laitak a Commander in Chief laih dih cih khawng zong a kua a deihsak hiam? Tu laitak i deihsak pa e leh galkap lamah bang ciang experience nei hiam? Bang ciang a zi chin nei hiam cih pen i et dih maw. Hin ei mun lopi khawng a deihsakna tawm tawh i kiguan gawp sawm pen, tua pen a poina mahmahna thu i tel mahmah dih nakpi takin a thupi. In Pasian in Zomite thupha hong pia hen la, Zogam galkap sungah khangthak Zomi sungah mipil misiam degree tuamtuam a nei, mataw, boih ngahsa galkap lamah zong ahi ciang khat experience a neisa mi muanhuai dih bang om, a om takteh a om hun zui in ah zong a hong piangpiang to dih hi lel in, tu le tu tawm a ei ngaihsut tawm hong bangsap lo dih hi cih tu khat ken dawnna hong nei hi ning ei. Nakpi takin a lungdam ei khualpu maw. In hih dan a kidot pen thupi. Dawnsak o. Hih tawh kisai maw, themkhat ken ah dawnna hong nei nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu laitak kikalsuanna pen Zogam Charter tawh kikalsuan hi a, makai kikhek hun hi nai lo maw. Makai pen a kikhek hun hong om ding a, Zogam hoihtakin ah hong kiphut hong kip ciangin ah makai pen a hun zui in ah hong kikhek ding hi cih Zomite in i tel ding thupi mahmah maw. Tu laitak pen ei makai khek nai ding dinmun ah Zogam pen kiom nai lo ahih manin ah, tua pen hih makai khek ding tawh i buai loh ding tua pen thupi mahmah ding a, tua khit ciangin ah Zogam Charter pen hoihtakin na sim le uh cin in ah panmun pen a kilaih lo ding hi lo hi, panmun pen a kilaih hun ding, a hun le a ni hong tung ding ahih manin ah tu laitakin ah panmun laih ding buai hun hi nai lo in ah, ahi zongin ah tu laitakin ah Zogam kiphut ciang bek hi lo in ah mate a hun zui ah hong kikhel to ding ahihna zong mate phawk in ah tu laitakin ah nang a field ah mate tua Zogam hih i panmun a khek nuamte in ah nang lian a field ah om dingin kingaihsun inla, nang lian i hih a gal pan a mate ei i ngaihsut leh innkuan khat i lam ciangin ah innkuan i mi nupa i suah ma in ah maw, innkuan i cih pen a lem mahmah ding tawh kibang. Ahi in ah nupa i suah tak ciangin ah baih lo hi. Tua hi ciangin ah en hih teng panin ah i gal ngaihsut tawh a baih ding kibang, a baih ding tawh kibang hangin ah tua pen a taktak ciang baih lo ding ahih manin ah na khat i khek nop le zong deihtakin na ngaihsun in ah nang a field ngiat ah a om maw, a field ah i sep leh a pua a i gen pen kibang lo hi cih pen i theih gige leh i phawk gige ding leh Zogam Charter pen hoih taka mate kan a, Zogam Charter tawh kituak lo ahih leh zong mate, tua panin ah bang khat ding maw. Tua hi ciangin ah a diakdiakin ah i Zo mipihte in ah i Zogam Charter tawh a kikalsuan ahih manin ah i Zogam Charter pen deihtaka i lihla ding leh i ngaihsut ding cih tuni-in ah tua teng tawh hong dawng nuam ing maw. Hih kikhek ding pen kikhek loh ding tawh buai nai kei ni. I Zogam kua in lenkip zo hiam? I Zogam sungah a field ah kua makai taktak dingin ah kifit hiam cih pen mate nakpi takin ah ngaihsut a i dingin ah tu laitak pen i ei pen makai a kituh ding hun hi nai lo in ah, bang hang hiam cih leh i sisan tawh mate nuntakna luangkham a thu a kigen maw, nuntakna luangkham a na a kisep ahih manin ah mipite in zong mate i ut ut hun i gen hun hi nai lo hi cih pen i phawk gige ding cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Thupi lua ei, nak thupi tei, Siamah Tawi Lun, lungdam ei. In hih Khualpu comment tungtawn in a gen dih bang hong phul zawzen in a lungdam mahmah i comment hi dan maw. In tu laitak a commander in chief i cih pen i theih dih a Kawlgam nainganzi zong a nasem ngei bek tham lo in ah Mandalay khawng ah zong university college a na mansa khat hi in ah, tua bek tham lo in ah galkap hih lai ah commander in chief a sep khit nangawn in ah Naypyidaw bang nih vei bang a na tung khin maw. Hi in a experience pen bel tu laitak a i deihsak khawngte in ah a pha diam cih pen maw, i ngaihsut dih tampi tak om ei. Hi in tua khat tel huai mahmah hi in. Hih tawh kizui in ah kong gen beh nop in ah Zomite sungah kipawlna a thupit dan le kipawlna a omsate i phungvuh huai dan pen a beisa hun sungin ah ZCD party in ah register hong ngah loh tak ciangin ah bang bai zongin ah Zomi party khat i din loh phamawh hi ci-in ah ZCD party a awl lo ahih kei leh a hawmthawh pawlkhat ci mai ni. Mipi in zong i theih kaihsa hi, gen lel ni in ah. In tua tawh bang bai zongin ah party thak khat ding ni, matpong tenten ni ci-in ah kiten hi in ah. Hoih mahmah tawh a kibat hang i lunggulhna om bangin ah matpong ten khawng zong kingah pah zuaizuai sap lo maw. Hi in i cihnopna ah hi thei hi leh kei i mimal ngaihsutna hi ei maw. In a omsa Hlutdaw sung na leng a kum 5 bang a na sem khinsa ZCD pah mah i nutsiat pah a ei party thak khat a i din pah liang sangin ah a omsa party makaite mah zong kawi mai in ah tu laitak a i thanemna bang a hiam? Ahih kei leh hih register i ngah zawh lohna, matpong ten i ngah zawh lohna bang a hiam? Ci-in ah kikum khawm in ah tua tungtawn in ah miluite le mithakte kiholim khawm in ah tua tung panin ah a hoih penpen a phi hong pawkha tawh na sem khawm thei leng tua hi leh i maban a limci mahmah dih, a hoih mahmah dih. Ahi zongin ah Zomite in ah i ngaihsut khelh leh i tel het loh thu pen tua pen kimangngilh kha den in a omsa le lam saupi tak a na paisate kinusia kha pahpah in ah ei i emotion khat tawh ei khangthak Zomite in ah phiatlan kitawn nuam kha pahpah in ah tua in ah Zomi sungah kipawlna hong pia maw, kipumkhatna hong guan maw, hong guan peuhmah lo in ah tua in ah kikhenkhapna, thanemna hong guan ahi lam pen kimu maw. In mailam ah tenkhansa Kawlte pau in ah i lak dih in ah hihte pawl ah limtak a i ngaihsut to dih. Pu Cin Sian Thang hun lai a kipan in ah tua ma pek a kipan in ah Zomi movement a na kalsuan to hi in ah kum 30 val bang hi in ah hiang tun khangthakte in ah tua khempeuh kihawmthawh in ah kikalsuan kimakhelh nuam kei. A hiang i muibutna cih zong om tuan sam lo. In bang bai zongin ah miluite le policy kician taka a na neisate i nasepna mah dam taka i zuih to dih. A hun a tun tak ciangin ah makai dia ei zong i pilna i siamna a kicinna ka le ei hun hong tung dih hi. A hun ngak siam in ah kipawlkhopna le a diakdiak in ah kipawlna thak phuanphuan lo zaw in ah a omsate mah phungvui in ah pangkhawm to leng i maban hong limci zaw lo dih hiam cih tua khat tawh kikuppih nuam lai hang ei. Nakpi takin a lungdam ei guai. Tua mah bangin ah star hong piate lungdam mahmah ei, a tul a tul in hong lawn khia ziahziah uh cin ah. Tua ciangin ah GoFundMe zong na na etsak un la. Tua bek tham loin ah, star hi ta leh, tak ciangin ah i YouTube channel mahmah zong hong etsak tu laitakin ah 100 val bang om in. Nakpi takin ah lungdam hang in ah, hi in ah, bang bai zongin ah, i nasepnate Pasian in ah thupha hong pia in ah, mihing lam panin ngaihsun leng in ah, Zomi sungah online a fund zonna nitak 200 val cih bel kei bang za nai lo. In Pasian hong ompihna kilang mahmah. Le mipi lam panin zong kilunggulhna, ahi zongin ah mipite thapiak khatna mah tawh tuni ciang dong fundraising committee te zong a diangdiang zo, lawp takin ah na kisem zo hi. In a sawt loin ah department tuamtuam panin ah tangkona ahi zongin bek tham loin ah i website honna zong a sawt loin ah hong kinei to ding suak ahih manin ah tua zong lawphuai le ngaklauhuai mahmah hi. Tua den a i gen mah bangin ah department tuamtuam ah nasep theih nading hun awng mahmah hi. Tu laitakin ah makai a ut i cih pah lian sangin ah siamna nei, pilna neite pen i sep i bawl ding Zogam phuh nading ah nakpi takin ah panmun kicing mahmah ahih manin ah kigensiat lam, kivuiphan lam le kikengsiah lam peuhmah nusiat bawl in ah mangpha khak in ah ZPCC Zogam Charter siksan a kalsuanna department sungah nasep ding tampi tak awng ahih lam tel mahmah ni cih tuni in ah tua khat zong gen phapha nuam hang ei guai. In tua lo comment dang om lai hiam o? Comment dang, comment dang khawng na en kawmkawm lai ung ei. Tua dan a comment nong piak uh ciangin ah i thugen ding hong kizom to maw? Hih lai-ah khat in ah ZPCC fundraise bek hi lo maw? Ci-in ah, ahi zongin ah hih tawh kisai in ah hih i theih ding in ah mipi lam panin ah hih i page pen fundraising committee page ahi bangmah in ah fund zong committee bek hi maw? In ZPCC hi lo, ZPCC nuai-ah finance department nuai-ah fundraise committee maw? Tua khat mipite na nong telpih leu cin cih maw? In Zogam Charter zong limtakin ah na na ngaihsak un, na na simsak un. Thu i tel loh man, thu paizia khat le thu omzia khat le policy khat i tel loh manin ah mimal khawng peuh kimudah ziau thei in, tua makaihna ahi cih khawng tawh mi tampi takin ah policy i tel loh manin ah Zomi sungah kipumkhatna a om thei lo ve. Tua hi in ah hih tu laitaka hih i Zogam Charter na na sim photphot, na na tel photphot leu cin ah a thupit lam, policy tawh i kalsuanna a man neih lam hong tel to ding. Tua khit ciangah Zomite kipumkhatna hong khang mahmah ding e. In hih Zogam Charter na leng pen tu laitaka 100% a bukim a cing hi nai peuhmah lo. Zogam Council i din zawh takteh tua tungtawna Zomite a dih a constitution limtaka hong kisuai ding in ah tua tawh na hong kisem to ding hi lai ahi ve. Hin hih tawlan zi hun sungah i zat pak ding a ci mai ni. Tu le tu tawma i zuih pak ding a hih Zogam Charter hong kibawl hi in ah. Tua Zogam Charter i khen khit takteh Zogam a ding a, Zogam kumpi ahih kei leh Zogam i phuh zawh ciangah i zat ding constitution nasia taka a kibawl ding, tua a kizang to ding. Hin tua zong tu laitakin ah ZPCC makaite in ah limtakin ah mipil misiam kaikhawm in ah tua ding in ah leng gelsa, 75% bang a kizo khinsa hi. Hin tua pen a kitung nai lo. Hin panmun khawng tawh buai hun hi nai lo. Zogam hong hoih takteh, Zogam i phuh zawh tak ciang, democracy ukna i ngah takteh, mipi in a vote hong khia ziahziah ding in ah, tua lai-ah Commander in Chief cih khawng tawh buaibuai kul nawn lo ding in ah, mipi telte in ah Zogam hong makaih to ding cih dan hi maw. I masuan ding pen limci mahmah le thangahhuai mahmah hi. Koi dih vo, comment khawng en zel dih ni, nuam ei guai, nuam ei. Sanggamnu na thugen pen. Hih bel thei keng in ah, Van Lal Khuala. Amah dana makai nuam bangmah thei lo, it tam man a it. Zogam hi ciang a om om hi, i lam tei un. Telmel keng ei, galdo sak tuak, galdo sak tuak ve vua. Aw, galdo sak tuak ve vua maw. In man mahmah ei, nau nuam pa. Man, Man mah. Comment dawn theih lian di om kei se lo guai. Ngan lai vo, ngan lai vo. Wow, mungte khawm Myanmar tawh mu nuam zel lo nei ua mu. Hih lai-ah dawng theih ding ah. Ko fundraising committee in zong ka hih theihna uh pen, ko i sep theihna pen fund zong di ci hi na. Ko sep theihna pen online ah hih dan a hong tangko di, hong awngkhia di ci hi na. Ko zong a pil hi pek mah lo. Ahi hang ko ka pil loh uh hang, ka pil loh man mah uh a, ka theih loh man mah uh a, makaite nungzui hi lo zaw in ah, policy nungzui maw? Policy nungzui. Hi in Zogam Charter policy nungzui a kikalsuan toto hi in ah. In tua mah bang a tun department bang a kim dildel ta hi in. A sawt lo a Women Affair zong hong ki-run to di. Tua bek tham lo a education lamah, federal affair lah, cih bang dan a department a tuamtuam a om to hi in, ei bang i pilna in cin lo a cia a lo gai thei lo hi ta ngial hang ei. Hi in i gen nopna hih department sungah nasep na dit awn cih taka awng. In tu laitak banga makai a ut mahmah, cabinet khawng a phuphu, a va hawh zel liang ci ni ei. Te bang zong hih sungah hong lut un, hih sungah nasep khop theih ding nak tam lo mahmah hi. Ci pen a kigen phapha nuam, a kicial phapha nuam hi vang aw. In tua hi ei, Pu Hau Mung e, gen diam lai hiam uh? Melhoih ngaih bang duang cing, bang cian a melhoihna selsel na hiam uh? Na camera hong diu. Nungak ten zong mu nuam ei. Om nawn tuan kei Pa Zam. I nakpi takin ah lungdam ei guai, hih sungah a mimal in ah hong lo leng a lem lo khawng om kha ding teh, gen nop a nei kha lai khawng i om hiam uh? In mai kal ah Pasian in hun pha hong piak kal leh Zomite dingin ah a kitangsam mahmah life insurance tawh kisai zong nasia takin ah hong kitangko ding maw? In tua hi in cin ah diakdiak in ah Zomi sungah mi tampi takin ah kinei nai lo, bek tham lo in ah kithei nai khol lo maw? In a diak in ah mipil misiam, Manglai siam, tazuk a US kitung, Canada kitung, Australia kitung cih zong na hi khin khol lo in, Pasian in ah hong hehpih mahmahna tawh i pil man i siam man hi peuhmah lo in ah gam thumna kitung in, tua sungah mangvom mangkangte i nuntak zia, a living standard ci ni in ah, tua khat tawh nuntak theih nading in ah Zomite mah i makaihna nuai-ah ci ni, life insurance khawng zong a thupi mahmah. Bek tham lo in ah, tua sungah i sih veivei, mihing i hih manin ah sih veivei, i sih khit ciangin ah i zi tate i hamphat nading tuamtuamte a kipan thumanpha tuamtuam mai kal sungah zong hong kihawm sawn ding hi in ah, tua pen zong a lawphuai le a thang a huai mahmah thu hi maw? Tua khat hi in cin ah mipi lam pan i lunggulh a man le makaite lam pan thugen, tua in thu hong gen hen ci a kipan mah tawh a man le zong, tua zong mipi lam panin ah request hong kingaihsak maw? Hi in kigen thei hi cih tua khat zong nakpi takin ah gen nuam hang ei. In a diakdiak in ah kigalmuh kei photphot ni in ah i sisan tawh na sem khawm photphot ni. I Zomi sisan, i vaphual lungsimte khatvei tuni in ah ngaihsun kik in ah ki-itna mah tawh lungduaina kisin ni, kigensiatnate beisak ni, kikosiatnate beisak ni. Tua hi peuh leh i masuan hong limci toto ding hi in ah, Zomite i omna ciat ah Pasian a thei, Pasian a it, phatna le biakpiakna lunggulhte i hih manin, biakinn sungah i khamit mahmah mah bangin ah, a pua i tun ciang zong minam sungah khami mahmah ding in ah, kigensiatna, kikosiatna cihte omsak lo ding e. Tun biakinn sungah pawlpi lian pawlkhat khawng bang i et takteh, biakinn sungah khitui luang kei, ki-apna sung khawngah kihel kei, khami mahmah, ahi hangah a pua i tun takteh tua i khamitna teng beisak zel e Zomite in maw? In Pasian mai-ah kilawm lo kammal zang, gensiatna zang, hazatna nei, tua pen Lai Siangtho sungah zong a na om sinsen. In tua i ciangah ei thu um mi i ciangah kihaza se lo ding. In nasepnate hong i lawhcin luat ding kilau se lo ding. ZPCC bang pen siang gen leng in ah hong kilimtaih mahmah, pawlkhat in ah hong gen siasia, pawlkhat bang pen party suai a a om liang pawlkhat om ahi ve. Ci bang dan hi, tua bang lungsim i neih het loh dih pen Zomi sungah nakpi takin a thupi maw. In Pasian zahtakna tawh ki-it ni, kilem ni, kipumkhat ni. Tua hileh i gam i lei a sawl lo inah i lunggulhna hong pal lun dih hi. Tu laitaka nupi papite in Zogam sunga diakin a khangkhatte in zong a diakdiak inah Zogam a dinah na mohphul tang bek uh hih ZPCC fundraising ah hong khia un. Member hong lut un, ZNV Corp ah kha khat inah 220 ta tawh hong pang lengleng un. A lompipi a i khiat dih haksa kisa. Ahi zongin a kha khat inah 20 dollar, 10, 20 tawh hong kihel leu cinah tua inah hong kigawm takteh na lianpi sem zo inah Zogam galkapte an vak zo, a silh a ten dih uh guan zo, a nek a dawn dih uh kipia zo maw. Tua inah na lian tampi tak hong sem zo ahih maninah khangthak hitaleh nu le pa a diakinah Zogam sung pana khangkhia a gam nihna gam thumna a tungte banginah i gam sung nuntak zia, i gam i lei haksat zia pen a tel ih cianga maw, tuate bang pen bel tuninah hong ngai mahmah ung. Na sem khawm ni. Tu laitaka ei khanglaite inah i gam i lei i vei kei leh mailamah hong khangto dih khangthak naupangte inah ei vei zaina hong vei nawn khol lo mai dih uh ih maninah tu laitaka a liansa, a pilsa, a teisate pen tate tute a dinah lamman, lamhoih, lampha i ngeina a lak dih aksi banga a tang dihte ih maninah nakpi takinah tu laitaka hun pen nakpi takinah manpha hi. Cih gen nuam lai hanginah tua lo guai gen nop dot nop om lai hiam uh? Tua mah banginah hih sungah Site i chief commander maw taw te khawng zong a mipi inah za a za a muang cip ci bang hi tuan khol lo maw. Tua mah banginah Donald Trump zong kumpi sem kei inah Democratic lamte banginah sun ko ek ko a ko bek tham lo in thong sungah zum tunin maw taw thong sung bangah puak mang nuam ci zah khop hin maw. Hi nai zonginah Pasian inah a koihte pen a koih hi mai. Mihingte i deihsak tawm, muhdah tawm, hawmthawh tawm khawng tawh na piang khin sap lo ahi lam maw. Ci pen nakpi takinah i ngaihsut dih nakpi takinah thupi. Hun i cih pen hong kikhel toto lel dih hinah tu lai hunah pen nena siamah Tawi Lun cih mah banginah makai khawng kikhek dihdih hun dih zong hi peuhmah lo. Inah tu laitaka i makaite pen muanhuai mahmah. Pawlkhat banginah sum le pai ne tum hi ci a kipaninah hihte pawl pen dithel takinah ko tel lua zaza tel ka hih manunah hih thu tawh kisai inah hong dong nuamte inah hong dong un. Mimal inah ci pen hoih takinah hong gen siang thei dih hi ung. In tua ahih maninah galvai savai khawng cikmah galdo zo ngei lo, galdo ngei lo, galkap thaukap thei khol lo khawng zong deihsak thu tawh i promote nop gawp hanginah hong hi thei khinsap lo ahi lam zong mipi lam paninah tel mahmah dih. Nakpi takinah thupi. Bawlung sui a ente inah a suite i hawmthawh dan mah a, ei gamdang a, a diakdiak a supporter lamte inah a sunga kimawlte kihawmthawh e maw. A yang va kimawlte tak ni ci lenginah amau i ni khata a kalsuanna uh a kalzah uh zong en ban zo het lo dih cih pen i phawk zel dih nakpi takin a thupi ei guai. Lungdam ei, a dang comment am tuan kei a leh tuni tua teng tawh i hunte hial bawl nuam mai hanginah comment khawng om inah star khawng mu ziahziah leng nuam maw. In i gam i lei veina tawh pilna, siamna, siam man, neih man, lam man hi peuhmah lo inah nitak 200 val hong tutpih tawntung hi lai-ah committee member khempeuh zong respect zahtakna pia ngiat i ngei maw. In palai tanu tapate gam tuamtuam paninah nasem kawmkawm hitaleh tua mah banginah hi lai-ah department head tuamtuamte zong tu inah nakpi takin a zahtakna pia i ngei. Mailamah i masuan i maban pen limci le thangah huai to semsem cih mu i hih maninah nakpi takin a lungdam ei. Live i khah ciangin inn lama a om galkap mangte hi thei den lo ding ahih manin thugen theih a nei khat ta zong kihel thei den le lunggulh huai sa ing ei. Sia Nuam pa maw, lungdam ei, hih zong hi mah ei. Ahi zongin ah tulaitak i dinmun le tulaitak khuahun tawh kizui in ah galmai samai ah zong kiom bek tham lo in ah Kawlgam khuahun, Kawlgam lai, internet lai, phone lai pen bel i piatana pi pen zong hi maw. In tua ahih manin ah ei ngaihsut dan in ah a hun sial in zong hong lut thei khol lo mah. In ahi zongin ah mailam ah khat a kisap hun zui in ah vaihawm to zel ni, hong lut thei zel un ci ei tu-in ah. In buai lai galmai samai ah om takteh internet lai hoih lo banah amau zong lem khin khol lo. In tunung in ah ZRO President Pu Thang Lian Pau, ZPCC advisor in a hong genna sungah i phawk mahmah ni in ah, support lam, supporter lamte pilvang mahmah ni. Galkap khawng a mimal a sum i khak tuam a support i piak tuam tak ciangin ah galkap sungah kilemna om lo hi maw, hoihna om lo hi. Tua ahih manin ah galkapte a huh nuam a panpih nuam peuhmah in ah ZPCC hong tawnsak le uh cin tua pen official thunung thuma om lo dih leh na tangthu ah a kimang nawn lo dih thu hi maw. Tua ciang a beisa 1 million project a hong pia khempeuh zong a receipt ahi zongin ah i laidalpi i ngah kei khak a hong kisuan nai kei khak le zong theisak un. Tunung a Tulsa pan a hong piat hong gente bang zong kivaihawmsak in ah i mangngilh khakte, kipia man nai lote kipia pah cih dan hi in ah, tuate pawl zong na min certificate khawng kipiak nai kei khak a leh suakta takin ah hong gen un. Ko hong hanciam mahmah dih hi ung cih zong gen beh nuam ung ei guai, nakpi takin ah lungdam ei. In committee member panin ah kam khat kam nih a gen nuam a kuppih nuam om kei hang maw guai, i om hia? Mualpi kikapna vai bangci ciang tunga gen khin ta maw Pu Thawng Zam ci ei hi lai-ah. Gen lian nai kong in ah, ahi zongin ah confirmation ci ni maw, galkapte tung panin ah confirm theih nadingin ah thu ngah lian lo i hih manin ah, ngah nai lo ci zaw ni ei. In den ciang ahi zongin ah, zingsang ciang ahi zongin ah kithuza nung in ah confirmation ngah takteh hong gen kha nung ei. Tua khat kigen nuam hang ei, galvai savai hi in ah, bangmah confirm nam lo pi a gen ciangin ah kikhial thei maw, ci khat hi vak ei. In bangmah ahi zongin ah galkap sung zong thungetna phawk tek ni guai. In i gen sam mah bangin ah supporter i tam luat ciang, kipawlna hong tam luat ciangin ah i panpih nop lah, i credit lak nop lah, Zogam galkapte mah hi tek bilbel in ah, tua in ah buaina tampi tak piang maw. Tua ahih manin ah supporter lamte zong pilvang takin ah om ni in ah, tua mah bangin ah galkap sung zong nawngkaina buaina om loh theithei dingin ah, huhna panpihna zong ZPCC mah hong khak thun tek leng in ah, tua i pen lampi man le Zogam Charter a zuizui hi pah dih hi hang ei, cih tua khat thang piak beh nuam ing ei. In Zogam galkapte zong mailam ah a kisam hun, a kisam bangin ah gelto vaihawmto ni in ah, lungdam mahmah ei. Hih banga lunggulhna comment hong at tangtangte maw, zahtakna hong pia ung ei, note tawh na semkhawm hi hang ei. Na lunggulhna uh suakta takin hong pulak zel un la, kikum khawmto ni. Tua ciangin ah ZNV khop a nong lut nai kei ua le zong lut un la, hih lai-ah nang i kivakna ZPCC Fundraising Committee sungah zong na lunggulhna ka leh hong ki-welcome lua mahmah maw, cih tua khat zong gen beh nuam ung ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Pu Hau Mung, lungdam kohna thungetna nong neihsak diam uh? Gen nop a mah leh kam khat kam nih hong gen lai in la, tak ciangin ah thungetna hong neihsak le cin ci ut hang ei. Pu Hau Mung na muak kik dih vo guai, dot nop na neih ua le zong maw, amah hong suak kik ei. Amah pen i gengen mah banga mel hoih duang cing ngai bang i cih dan a, a mel muh dih haksa mahmah in maw. In tu kal zong Pasian hua le Topa min tawh gospel pai dih suak in ah, thungetna phawk ni. Pu Hau Mung zong maw, Pasian min tawh gospel a paipai kang ko tong hi na. Thungetna nei ni le gen diam non ton ki. Halleluiah, Topa, lungdam zel ung Topa. Na tate nong itnate kicing in ah Topa, tuni ciang kote i pilna siamna tawh hi lo zaw in ah Topa, nangmah nong ompihna hangin ah, o ZPCC fundraising te tuni ciang nong ompihna ngah den ka hih manin na min siang kong phat uh hi Topa. O ka gam ka lei uh ka it man un ah Topa, ka pil man ka siam man uh hi lo in ah Topa, gam le lei it man tawh Topa, itna tawh ka kalsuannate uh ah zong Topa, mailam ah zong Topa, nangmah ompihna kisam hi ung Topa. O ka Zogam galkapte uh tungah Topa, cidam ludamna hong piaksak inla Topa, nek ding dawn ding kitangsapnate om het lo in ah, o manawt zo tawntung dingin ah Topa, amaute tungah, mimal khat ciat tungah Topa, cidam in ah Topa, lungnuam in ah Topa, hangsan takin ah ka gam uh ka ngah dong un ah Topa, lungkituak takin ah na sem ngiat dingin a lamdang in ah mimal khat ciat tungah thupha hong pia ngiat ta in. O Topa, ka makaite uh zong Topa, thupha hong pia in. Cidam ludam in ah Topa, makaihnate ah, o Topa, hangsan takin ah Topa, o makai ngiat in leh Topa, o halleluiah, halleluiah Topa. Tulaitakin ah Topa, ka haksatna khempeuh uh Topa, ni khat ni tak ciangin ah lungdamna khitui tawh Topa hong laihsak ngiat ta in. Na tate Topa, nisim kalsuannate khempeuh ah nong ompihna, nangmah ompihna ngah ding ka hih manin na min siang kong phat uh hi. Mailam ah ka kalsuanna dingte uh ah zong Topa, kote bek a kalsuan hi lo in ah Topa, nisim in ah, o Topa, mimal khat ciat tungah a lamdang in ah Topa, nangman hong ompih ngiat in ah Topa, kalsuannate khempeuh ah haksatna om lo hi lo in ah Topa, haksatna a zo theite ka hih mah bang un ah Topa, ka mainawtna dingte khempeuh uh ah, o halleluiah Topa, ka tua haksatnate tungah Topa, gualzawhna hong pia suak lai ta in. Tuni ciang nong cing nong kepnate lungdam in ah, ka neih lai hunte khempeuh ung Topa, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong pia leng Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei guai, tuni a hong en kha le hong share sak le comment hong pia kuamah peuh nakpi takin ah lungdam in ah, a en lai dite zong Topa in thupha hong pia hen la. Deihsakna, itna, veina tawh i genkhiat kam hoih kammal ama le na nak ciapteh sak un la, kilawm lo kammal i zat kha kammal le kuamah takin ah, Jesu itna tawh nong na maisak na ding un ah kithum hang in. Zomite han lungciam in ah, Zogam hong pal liun ding ah thu ngen khawm ni. Tak kheh Zomi. Bye bye.